Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji zati Rohingya báiyain, añárar amir, Amirul Muminin, Commander in Chief Abu Ammar Jununi sáfore Bangladecór hókumote gireftar goijjé dé yíanor mazé Dhákar mazé endilla aró bibinno zagar mazé Bangladecór bútore alem ókkolor torfóttun, scholar ókkolor torfóttun, endilla de asé activist ókkol asé dé, ar kanuni endilla activist ókkol asé dé, kanunor bútore ham goré dé endilla, governmentor bútore ham goré dé endilla, báfa-sinta goré ókkole dé, endilla lawyer ókkole, zibá niki Háfez Ataullah, Amirul Muminin, Commander in Chief, Rohingya zator hókolla buli Arkanor zobinor mazé endilla zalem ókkole defense ókkol gorédde, self defense ókkol gorédde, íbare gireftar goijjé dé yíanor muktire yíanor irai dibolla buli endilla de asé abas ókkol tuler, demonstration ókkol gorér. Tóile incállah añára dua goríyum. Ar amirolla, incállah Bangladecór bútore, Bangladecór zonogone ar amirolla bicí zobordos bolon gorí ar abas ókkol tuler. Endilla incállah age zaiyóre de asé yíanore rihái gorí dibo de yían 100%, 100% biccác aiyér. Kiyólla buli hoilé, tóile edún mamela iín lotki de fotki aiccé de kiyólla, edún tazarot aiccé de kiyólla, óde óde añárar Rohingya koumor kamiyabilla. Aiyó, añárar Rohingya koumor bútore goddar asé, zozzal asé, zalem ókkol asé noni. Tóile iíne ikká hodúlla hamaijjé, ikká hodúlla hamarer, ikká hodúlla hamarer. Tóile ér bútore mamela fitfat ki? Yíanore furafuri malumat Bangladecór zonogone, Bangladecór aleme, Bangladecór lawyer ókkole, Bangladecór kanun ókkole buzí faijjé. Tóile age zaiyóre héndilla zobordos demonstration ókkol óibo sirif Hafizullah Amirul Muminin, Commander in Chief Abu Ammar Jununilla buli. Bangladecór torfóttun Bangladecór zonogone híbare rihái sadde, híbaye héndilla Rohingya mozlumor abasore tuli de, Rohingya mozlumore zulum gorédde, zulum yíanor ki hókore adai gorédde. Tóile héen uggúa maincóre kiyólla gireftar goijjé dé, ar héndilla hoiyóre guccár sáte héndilla statement loiyóre héndilla de asé bibinno banner ókkol dóri dóri, dhoilla bodhoilla héndilla guccá ókkol ezahar gorí, alem ókkole, activist ókkole, héndilla scholar fuain ókkole héndilla de asé banner ókkol dóri dóri, añárar amirolla buli demonstration gorédde dahá zar. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Tóile aró hoódde Bangladecór zonogone Rohingya koumore héndilla nirafotta di faribólla, bála gorí sóijjoida gorí zaibólla, ar Arkanor zobinor mazé sóiyi sáte foóñsai faribólla, héndilla mehénot ókkol goríbolla, tóile amir hoóde Abu Ammar Jununi hoóde íbare eri do. Endilla hoiyar de asé Bangladecór hókumotor uore request or sáte no, guccár sáte, tóile e hálot ín de asé Bangladecór zonogone, Bangladecór alem ókkole, Bangladecór hókumote de asé ezahar gorí dahá de, alhamdulillah.